Saluton! Saluton! Jen mi estas Kaj denove. jes, sed denove mi kaj Vincent, sed ĉifoje ne en Minecraft, sed en Wakfu. Nu fakte ili vidos tiun videon unue. Ili vidos tiun videon en Wakfu antaŭ ol ili vidos la videon en Minecraft. Oh, ok. Do eble ni enkonduku ke ni registru same kune. Yes. Do, yes, jen Vanege, eble vi konas Vanege, se vi spektas tiun kanalon. Vanege estas mi, kaj tiu ulo apud mi, se li ĉiam moviĝas. Pardonon. Saluton. Mi estas Vincent, aŭ Babelismoj, en YouTube. Kaj ankaŭ mi havas kanalon, kiun aliaj spektantoj verŝajne scias. Yes, kaj mi metos la ligilon al lia kanalo en mia priskribo de la video. Yes, kaj mi faros la saman, kvankam verŝajne la plimulto jam konas vin, sed ne gravas, mi tamen faros ĝin. Do, yes, li ĵus kreis novan personon en Wakfu. Estas la unua fojo ke li ludas al Wakfu. Mm. Yes, sed mi aspektis viajn videojn pri ĝi, do mi jam konas la ludon iomete. Sed ne vere. Do unue ni devas krei grupon. Bone. Yes, okay. Tiel ni povos pli facile batali kontraŭ monstroj. Yes, do tio estas iom kiel aliaj nu Momo Oro Pogo ludoj, mi supozas. Mi ne ludis multajn, amas retludo. Yes, tio estas pli bone. Do nun mi proponas al vi fari interŝanĝon, mi kredas. Bone. Mi havas kelkajn aferojn kiujn mi ne bezonas. Mi havas ekipaĵojn. Ah, dankon. Mi havas kaskon, ne volas doni al vi tiom da kaskoj. Eble nur sufiĉas, yes. Ankaŭ mi havas tion. Tion. Kaj tion. Wow, dankegon. Mi donas ilin al vi, ili pli fortigos vin. Dankegon. Mi bedaŭrinde havas nenion por vi, sed eble poste mi povas danki vin per aliaj aferoj. Ne pri tio. Mi ŝatas kiam oni dankas min per ne aĝoj, sed per agoj. Ok, mi povas provi tion ankaŭ. Ah, mi ancora ne povas ekipi la zonon, sed la aliaj aferoj mi nun portas. Vi ankoraŭ bezonas plian nivelon. Do por tio mi devas trovi grupon por batali kontraŭ. Yes, bone. Do ankaŭ estas krom batalo estas aliaj aferoj kiujn oni povas fari en ĉi tiu ludo, ĉu ne? Ekzemple kuirado kaj tiel plu. Yes. Estas multaj aferoj en tiu ludo kaj mi estas tre tre for de montri ĉion. Do oni povas komenci per tiu grupo. Li estas sufiĉe facila. Jes, bone, vi trovis kiel aliĝi. Bone. Do ĉar mi estas sanigulo, eble mi estu iom for apud de la mi, yes. Yes, proksima al vi, sed apud. Depende. Dependas. Nu, mi... Yes, ni komencu. Okay. Mi vidos. Do jen. Do mi povas resanigi iun per ĉi tiu. Mia dua... kaj mi havas du... sorĉojn kiuj damaĝas malamikojn. Bone. Ok, mi alproksimiĝas. Montru al mi vian sorĉojn. Ok. Jen. Unua. Wow, vi povas ataki. Tio verŝajne estas fajra sorĉo. Mi ne povas fidi, sed povas esti. Ĝi nomiĝas Sadist Mark. Oh ve, vi tro proksimiĝis. Ĉu mi? Jes, jes, bone, bone. Ok. Ok, de tie mi povas ataki. Kaj mi povas ankaŭ forpuŝi malamikon.
Oh, ok, kai en la dextra flanco de la ecrano oni povas vidi kies vico estas, ĉu ne? Yes. Do mi povos forpuŝi ĉi tiun malamikon. Vi povas eble mortigi tiun. Yes, do mi devas moviĝi unue kaj tiam. Yes, bone. Bone, tio estas kunlabora. Kunlaboro. Do la cel la ludo vere recompensas la homoj kiu ludas kunlabore. Kiel la ludo faras tion? Ĉar se vi ne kunlaboras, vi malvenkas. Ne, sed... Oh, okay. Do ne estas speciala maniero. Nu, fakte, multaj sorĉoj havas specialan efikon, kiam vi uzas ĝin sur amiko. Okay. Ah, interese. Kaj verŝajne mi povas pli facile resanigi aliulon ol mi mem. Yes. Kaj vi... Mi pensas, ke vi ne povas esti bona se vi estas sola. En Eripsoj, ĉar vi estas en Eripso, kiu estas saniga klaso, preskaŭ ĉiam ludas kun aliaj ludantoj. Prave. Kaj mi tiam ŝatas esti saniga avatar-tipo. Yes, vi estas helpema. Vi ŝatas helpi aliajn homojn. Kaj jes, multaj homoj ludas al tiuj amas retludoj por ludi kun aliaj homoj. Ne estus interese ludi sole. Kaj mi estas kontenta, ke vi estas tie por ke mi povus montri tion. Yes, bone. Do mi pensas, ke nun vi povas meti vian zonon. Ah, jam? Okay. Oh yes. Ŝajne vi pravas. Bone. Incarna belt. Kaj verŝajne initiative signifas, ke se oni havas pli da tio, oni povas unue estis ties vico, ĉu ne? Yes, vi tute pravas. Okay. Do eble ni ataku, mi scias, ke estas grandaj grupoj de monstroj je la pinto de la loko. Ok, mi sekvu vin. Ni faros kelkajn batalojn kaj eble en la posta video ni faros la monstrajon. La monstrajo vi vidos, mi ankoraŭ ne montris al vi la monstrajon, sed ĝi interesas la loko. Tio estas la loko por kiu vi trovis tiun ŝlosilon lastfoje, ĉu ne? Yes, kaj ni faros tion kun vi. Ah, bone. Sed unue inter la du videoj mi helpos vin fari la keston, por ke vi havu ĉion. Ah, do mi nun devas pardon peti al viaj spektantoj, por ke ili devas pli longe atendi la monstrejon. Nu, mi ne scias. Mi pensas, ke miaj spektantoj spektas ĉefe pro la Esperanto, do... Ah, prave, eble. Kaj fakte nu ni ludu. Ok, bone. Ups. Ok, tiuj tofun estas tre ĝemaj, do mi provas mortigi ilin rapide. Ok, kial ili estas ĝemaj? Ili venas kaj foriras. Ĉu vi vidas tiun sakon? Yes, mi povas vidi. Yes. Do provu iri sur ĝin. Ok. Yes, mi prenas ĝin. Yes. Do tiel je la fino de la batalo ni havos pli da aferoj. Kaj ataku la tiun. Yes, mi povas nur ataki la grandan monstron, ĉar mi devas esti en linio. Ok. Ok, se mi bone komprenas, se la monstro mortas, vi ŝtelas iom da vivo de la monstro. Ĉu mia avatar tipo? Nu, mi ne scias. Ĝi diras... Ah, ne, fakte ne. Kiu ajn mortigas la monstron... Ah, ne. Fakte mi ne komprenas. Mi devas provi. Ok. Bone.
Mi jetas vegbulon. Mi provos resanigi vin. Oh yes, faru tion. Oh wow. Dankon. Ah, tio estas bona, mi povas ataki pli fort nun. Ah, tu veras? Yes, plus du. Ah, okay. Mi povas vidi tion poste. Okay. Hey, tio estas bonega. Ŝajne mi ne resanigas tre multe tamen. Do rigardu, tiu monstro fakte estas vi, kiam ĝi estas malbenita. Transformita al monstro. Oh. Wow. Rigardu kiel fort mi povas ataki nun. Oh yes. Tio estas danke al vi. No, mi ne sciis, ke tio okazus. Do resanigu vin. Ah, yes. Okay. Sed nu resanigas malmultajn poentojn, viv poentojn. Nu eble tio ne valoris fakte. Ne gravas, ni tamen venkos. Yes. Bone. Kaj jen tiu afero en trov prospecting candy. Oh yes. Por unu batalo mi havas dek pliajn poentojn de prospecting. Kaj tio estas la afero por kio vi trovas pli da aferoj, ĉu ne? Yes. Bone. Mi ankaŭ rimarkis, ke mi ricevis pli da spertpoentojn danke kiam mi batalas kun vi ol kiam mi estas sole. Do tio estas unu el la metodoj la ludo kuraĝigas homojn ludi kun aliaj ludantoj. Bonege. Okay. Ŝajne vi ĉiam rajtas komenci, ĉar vi havas pli da iniciativo, mi? Yes. Ĉar mi ankaŭ mi havas pli altan nivelon. Mi estas nivelo ok. Eble mi povas mortigi ĝin. Yes. Kaj mi resanigos vin, ke vi ankaŭ povas pli for ataki pli for. Kaj tio estas utilega fakte. Bone. Ĉar miaj atakoj ne atakas tre for, sed kun tiu afero mi povas fari multajn damaĝojn sufiĉe for. Kaj verŝajne la... Oh, mi devas ataki momenton. Verŝajne la monstroj ne povas ataki tiel for, do vi povas sen danĝere ataki ilin. Yes. Ah, ĉi tio batalo estas facila. Yes. Ĉu estas la komenco de la ludo, do fakte tio iom normalas. Bone, vi estas nivelo kvar. Do, mi pensas ke eble ni ĉesu la videon ĉi tie kaj en la posta epizodo ni tuj komencos je la monstrejo. Ok, bone, do eble antaŭ tio mi povas jam iomete pli fortigi? Yes, kaj atingi pli altan nivelon. Yes, do dankon al ĉiuj pro via spektado kaj ni revidos vin en la posta video de Wakfu aŭ de Minecraft aŭ de Undertale. Sed ne de Undertale, ĉar por Undertale oni nur povas ludi sole. Sed yes, ĝis pli poste. Yes, ĝis, dankon pro via spektado.